Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po kaya kayungan, ing magbisa tamo po'y Reverendo Padre Elmer D. Magat. Ginoo, eme sa kakalingwan itang kasunduan mo kaya kami, ni eme kakalingwan kapilanman, balayan mong karelang lilibakan. Talakad ka, O Diyos, ipamingwa mo ing kaya kang piyamanman. Ganakan mo ing kukulisak ding kaya kang kasalang. King lagyuna ning iba, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kay kayo, At keka antimorin. gaganakan tala at sisisyan ding kay katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, kareting banal a misteryo. Yagkas tayang ening miyag na nagna ning kapanisyan. Magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, King isip, amano, at dapat, at may aliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko, ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutamo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasan king biye alangangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pengako mong manatili kang kaya bera kapilanman, ding darapat king mayap at matulid. Sopan mo kesa ng mibyebye, matulid at mayap arapan mo, iti adwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng Santiago. Iba't ya iting sulat kang Santiago, ing talasuyo ning Diyos at ning Ginong Heso Kristo. Pupugayan ko langan ding sablang pinili ning Diyos, ding makakalat king mabilog ayato. Kaya kayungan sablang kapatad ko, nung miraras kaya kayo ingyaya liwang kapagsubukan, sukat yung ibilang antimong tula, uling baluyo king arapan ning antikaniting kapagsubukan, ing maging bungaya yapin ing lalo kayong mabiyasang mibata. At piwan yu king ing pamibabatayo, asad sa Diyo ang gaking wakas. Alang kupas, ban maging sakdal kayo at ganap, alang kakulangan na numan. Nung kaya kayo ating mangailangan kabyasnan, sukat ng adwan iti king Diyos, at ibiyan na kaya kayo ning Diyos. Uling malamya ing Diyos, at eya mamarsala. Dapat sukat kayong manyawad, kambening matibe kasalpantayanan, at alang pamikakuno na numan. Intaong mikakuno, mengari ang alun na ning dagat, apitange-tange ning masikan na tiyup ning angin. Intaong antikaniti, ena isipan ning tanggapyang nanuman king Ginoo. Uli na ning eya laus at eya pilmilob,
king nanuman daraptan na. Sukat ng ikarangal ning kapatad apakakalulu, nung tatas ni kabilyan ning Diyos, ating kapatad a mabandi, sukat ng pasalamatan, nung bababa na neman ning Diyos. Uling nanumang pibadyan, lilipas kalupa na ning sampaga, ning dikot. Kaslag ning mapaling aldo, malalanat ing dikot. Mga tanggal laring sampaga na, at ing sadyarang legwan, alana. Makanyan mo naman ing malyari, king taong atinan. Kasalukuyan ng pasulungan, ing keyang kalakal, yan naman, kabudya mo, lumbog. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Eko Mateo o Ginoo, nung ing lunos mo, ibemo ka ako. E kumate, o Ginoo, nung lunos mo, ibiyemo kako. Inyang emo ko pa perosan, may liliko. Dapat ngeni amano mo, kakong tutuparan. Maganakaka at mitmong kayapan. Kako ituro mo, ringke kang tuntunan. E kumate, o Ginoo, nung lunos mo, ibiyemo kako. May kakayap kako, hindi nalan kong kasakitan. Uling kako lang apag-aralan, dingke kang kautusan. Ipaigit ko ring kautusan mo, king pilakat ginto, niting yato. E kumate, o Ginoo, nung lunos mo, ibiyemo kako. Balo ko o Ginoo, king ela mga biran ding utos mo. Uli ning kekang katapatan, pero san mo ko. Bustan mong ing alang kupas alugot mo, yang mamatula ka na ko. Anti mo impenga ko muka ko, akekang talasuyo. E kumate, o Ginoo, nung lunos mo, ibiyemo kako. Hallelujah, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Pagkaluban mo kong biye, o Ginoo, bangding utos mo, kakulang atuparan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ingino manatiliya kay kayo, At kaya kaanti mo rin. pamamasa king maya pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Ding mapilan apariseo de tangande i Jesus at migmula lang mekiyargu kayo. Pag nasandang arakap king kayang pamagsalita, inawad da kayo ing pakityang metong amalang patutu king upayana manibat banwo. Mengis na wayang saldak i Jesus at nga nang sinabi, bakit ding tao ngeni manintun lang mala? Sasabyan ko kay kayo, ding taong deti ela mipakitanan nanumang tanda, likwanala at migbalik ya king bangka. Dinalakit siya king kangat baning pampang ning dagat-dagatan. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Good morning po, Kekongan. Good morning po, among. Atin tamong kasebyan, keng taong ebisa, dakalasangkan.
istong ekabisa, dakal kasangkan, mapalyaring makapaglaram ka pa. Pero kentawong bisa, dakalaparalan. Atin mo namang kasebyan para keng taong maniwala, na kailangan ing paliwanag. Uling maniwala ni. Ken tao namang maniwala, alang paliwanag asapat, mas kinanupang gawan mong paliwanag, itamuring kayo yang panwala na. Makanyan laret ang taong manintun mala, manintun lang milagro, kalupadaring pariseyo, king katamong ebanghelyo. Bayo po ining gospel ay ni, pepakanana lang Jesus, ding maygit 4,000 lalaki. Lalaki la pareta. Ela pa makabilang ding babay ang ponding anak. Ikit dayta ring pariseyo, pero ela pa mo rin maniwala. Pepakananala ring libu-libong tao, pero ela pa mo rin maniwala. Mantun la pa mo ring milagro. Nano pa kayang milagro ing pantunanda? Itamo man po neng kayo makanyan tamo. Misan, ating meto nga tao, singgelya, nga na, ing mumuna kung diling akit tatalan rosas ngening Valentine's Day, kene pong Merkles yan, yaing ka na kung forever. Katipa na kimbali, ikit ning katuwanga na, tatalan niyang rosas. Eko manyawad mala, eko manyawad sign, eko manyawad milagro kinga pong Ginoo. Uling deng milagro na aldoldo at chula harapan mo. Nanding migising ko, agyam pang masakiting migigising neng Lunes abak, marimla-rimlaing panahon. Ing menuna kong diling sinabi, Lord, thank you, at mabiye ko pa. Milagro ita. Milagro ita. Itatang kumetod to jamu ene gising, makanyanyang mete. Anyapin po nung maniwala tamo, ganaganang bage. Ganaganang bage, milagrungan. Uling maniwala ka. Nung ka maniwala, maski nanupang milagro, ing iya pagdake ka, ka rin maniwala. Anya maniwala tamo. Kaya nga pong Ginoo, ing kaluguran na katamo, at ding ganaganang bage malilyari, king aldoldo tamong pamibiyabye, milagro langan, ibat kayo. Talakad tamo para king panalangin ding malda, ating kekatang pakibat, Ginoo, gawan mo sana ing lugod mi at dapat mga intulid malang ibat banwa. Ginoo, gawan mo sana king inglugod mi at dapat, mga intulid malang ibat banwa. Para ka ring maniwala, manalangin taking talapamyening espiritual akalam, ikristong ginuta mo. Ginoo, gawan mo sana king inglugod mi at dapat, mga intulid malang ibat banwa. Para king masanting ang panahon at masaganang bunga ning yato. Manalangin taking ari ning sikluban, ikristong ginuta mo. Ginoo, gawan mo sana king inglugod mi at dapat, mga intulid malang ibat banwa. Para ka ring minuna na kay katamo king kasalpantayanan, manalangin tamo king ukom ning meto katawan, ikristong ginuta mo.
Ginoo, gawan mo sana king lugod mi at dapat, mga intulid malang ibat banwa. Manigaputa mo para kin pakalulo ng Kristong ginuta mo. At manalig king kayang kayapan, bansaw pa nakatamo king kekatang pa mga ilangan. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, gawan mo sana king inglugod mi at dapat, mga intulid malang ibat banwa. Ngeni adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, gawan mo sana king inglugod mi at dapat, mga intulid malang ibat banwa. Oy pa, lalapit kay harapan mo, kambening kasalpantayanan at lugod, banpurian ing kekang kayapan, at kilalanan ing kekeng pamangailangan. Itiadwan mi king lagyo ng Heso Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban ulining kekang kayapan, tinggap miya iting tinape adaraon mi keka, tinape ng ibat king gabunat pipagalaning tao, ban para kay kami magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban ulining kekang kayapan, tinggap miya iting ala kadaraon mi keka, ala kaibat karingubas at pipagalaning tao, ban para kay kami magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kekatang daon, matanggapla arapaning Diyos, ibang mayupayang tutu. Tanggapan na saning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kaya lagyo, king kaya katamang kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, darawin miya iting ayin, bilang kapamintuan king kekang amano, linisana kesana at ibayo, at tayrana kami painturo king alangang gaming kayablasan, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginu manatiliya kay kayo. At kaya kante mo rin, Iyat nayola ding pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginawa Diyos tamu. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong Ginumi. Kaya, binayumo ing sablang bagi, at dirinan mo kengang dake king kaganapana. Bista man Diyosya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilataning daya ng mi bubuking krus, inatad ning kapayapan king yato. Ulinita mi parang alan niya baboning sablang lelangan, at meging pagmulana ning biye alanganga, karing sablang manuwala kayo. Inya kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit mingening kekang ligaya ngaming kakanta.
Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya. Meet mo yaing banwa, ating labwat kingke, kang ligaya. Hosana, Hosana, King kakatas-katasan, nuwaning daratang, King lagyo ning Ginoo, nuwaning daratang, King lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, King kakatas-katasan, nuwaning daratang, King lagyo ning Ginoo, nuwaning daratang, King lagyo ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana, reting ayin king espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Binyene ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iting kanakong katawan na midawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batna ning apunan kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyening kalis karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti yaing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, amibubu para kekayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan niya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, ke kang kamatayan ke kami ang papasyag, ang gana, king datang ka, king ke kang ligaya. inyang ini gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo, darawon mi yake kay ting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan ke kayong pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabami namang pagamuha mo, ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami yanting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa, Di Florentino at Pasiano ake kaming Obispo. Inulas ko ing kaya kaming Kura Paroko, kaya benang Jasper at Mark Anthony ang ponding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayang nabiye, tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alangang,
Ban kaya ng Maria yung Birhen duning Diyos, kaya ng San Jose ng esposo na, kaya bering sablang apostol at santo, at inupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kayo ipang mayupayang tutuka gumning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan manggaman kingalanganga. Amen. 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 Ngini manalangin tamong mitmong kapanaligan king iba karingamanong likwaning Ginoo kay katamo. Ipami at yubanwa, isamba niya ang lagyo mo, tatangke kami kayarian mo, ipamintuan ing loob mo, keti sulip at ibanwa, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyam mo kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring salami keka, antimoing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga imo kay paisaul king tukso, nunay kabus mo kami king marok. Ikabus mo kami, o Ginoo, king sablang marok. Malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening matibe kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kekaming talapangabus. Uling kaya kayong kayarian, nating kayupayan, nating ligaya, manggaman, king alananga. O Ginoong Hesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo, emo sa babalikdan ding ke kaming kasalanan. Nunelawen mo ing kasalpantayanan ing ke kang iglesia, pamayapan me at bilugan nagpangking kaburian mo. Ikang mabibye at magari manggaman kingalanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kay kayungan. At kekaan tiburin. Bakit tangi ni ing pamisasan metong tamu king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Ibiyem mo kaya kami kapayapan. Nyo ing kordero ning Diyos, yo ing milalako king kasalanan ning yato. Mapalad tamo ngang inaus na at may kumbira king kayang banal ayapunan. Ginoo, matampang tanggap keka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Uli ning lugod ng emunano ning Diyos king yato, binye na bugtong ng anak, banging ninumang maniwala kayo, eya mate, nunemirinan niyang biye, alananga.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, pagkaluban mo keng pamanga na iba't banwa, parati kesanang sabik magnasa king tinapening biye, ipagkalub mo iti kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Bukas po, Shrove Tuesday, at chupamurin ng misa tamong abak, ampoy tanggat panapon, 5:15, masilabla po, retang palaspas, ginamit tamo last year, ban maging abu, gamitan tamo keng Ash Wednesday. Keng Ash Wednesday, kebat na po nitang pamanyalab pala bukas, may kamisa pang metong 5:30, mga 5:30 ninggat panapon, bukas, kebat na itang pamanyalab palaspas, may kamisa. At keng Ash Wednesday, ding misa tamo po, 5:30, 7, 8:30, 10 a.m. Ita namanggat panapon at bengi, 3 p.m., 4:30, 6, ampong 7:30. Oreta po ring misa tamo keng Ash Wednesday. Ing ginumanatiliya kaya kayo, At kaya kanti mo rin. ito kuyo ring buntok yu para king masusing bendisyon. O Diyos ay paming malugod at mayupaya, bendisyonan me ing balang metong ke kamingeni. Pagkaluban mo kaming paruminggo at mitmuking ke kang grasya, lalo na ing ke kaming kasalpantayanan at kapanaligan ke ka, manatili sanang lalabong bangkanita akit mila ring dakal mong mala king aldol doming pamibiyebye. Bendisyonan mo langan ding mag-birthday ngeni, ding mag-anniversary at ding masakit, pakayapan mo sana. Itinganadwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya ding kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Midauning misaw meta na king kapayapan. Salamat, King Diyos.